Moloi sáb ze añár fua fonná tonná no farer kiyólla, aijja eto bosór óiye Kuran Córif fori no farer, kitab fori no farer, ki mamala eto bosór óiye fua fonná kiyá no far? Bout maa bafe fuaindor fise hodún perecani uthá forer. Aijja perecani yíanor ekkán masala onoráre hoi deháiyum, perecani ek hotá hótom ói zaiboi. Onorá zodi añí hoidde hotá onorár demakot zehénot goille dóile. Te foila cúrur mazé usul asé de ki, kaida asé de ki, zare ze biyaram óiye, hé biyaramor dabai dile, tóile biyaram gom óite zoldi goríyore aram faibo, hára biyaramottú céfa óibo. Biyaram óiye de ekkán, dabai zodi ar dhilla dóre hoilé, ze biyaram óiye, é biyaramor dabai no diyóre oinno biyaramor dabai dile, tóile tuáñr biyaram honodin aram no faiba. Te yá yó tode mesal, ze fuawattí ziyánor zorurot óiye yían ustadottí fuare hálot saiyóre diya foré. Fua íbattí fonná nuaiyér, fua íba fonná no farer, fua íbare fonná aibólla, fonná faribólla buliyóre ustadottí bout torika asé, indi honóggua torika ektiyar gorá foribó. Tóile fua íba fonná faibo de. Fua íba fonná yó faito, faibólla tuáñttí mone sar, fua íbare uggúa uggúa ustade maijjé de óile, yíano tuñí fosón no goror hoilé, baade fua íbattí ustador hañsé fonná fori baade yó zodi fonná no háiyer, en hoi cekayot goror de óile, yían añárar golti. Kiyólla fua íbattí fonná no háiyer hoiyóre, añára hotá hoilé bana ar zonoré buzáile honódin ói no faribó. Te fua íbare ustador mutallek completely háwala gorá foribó añárattí. Moloi sáb, yáto mastor óile mastor, eskulot foredde fuain, modorasat foredde fuain óile modorasat, moktobot foredde fuain óile moktobor ustadore hoó foribó, moloi sáb, añár fuawa onor fuar dilla kéyal goríba. Añár fuare añí hábai luwai falai dhoóñr goijjí. Ehón fua íbare fonná diba, fonná foráiba, yían tuáñr zimma. Añáttu tuáñre ki kúci gorá forer, yían tuñí loi añí loi hotá hoiyúm. Añár fua bahár surot hár hálotor mazé fonná faa foribó. Tuñí ze honó cókol ektiyar goror, añár fuattí fonná faa foribó. En hoiyóre zodi ustadore zodi háwala goró, tóile ustade hámaka fua íba fonná faa de cókol yían surot yían ektiyar goríbo. Fua íbare dhomki dóile dók, yáto eggúa duwá bari maille marok, yáto oinno honó torika loiyóre fua íbare fonná foribólla buliyóre, mane, kucíc goré de híndilla honó eggúa torika ektiyar goijjé de óile, tóile ustad íbaye hámaka fua íbare fonná di faribó, fua íbaye ustad íbattí fonná foriyóre faida faibó. Étolla ulamaye keram ókkole formadde, "ضرب الصبيان كالماء في البستان" bóle. Mane, "ضرب الصبيان كالماء في البستان." Sibiyan hóde gura fuain ókkol. Hóde fuaindóre, fonná foredde fuaindóre, hóde marile, hóde "كالماء في البستان." Hóde bagiza mazé faní diye fán. Bagiza uggúa faní tani no diyóre zodi honó uggúa ful bariza, yáto, mane, endilla honó gas gosálar mazé zodi faní no diyóre zodi tuñí gula háito sór gas íbattí, tóile faní yó no táile gas íbar guijjat faní yó no dile, baade fol furut ó háito sór hoilé, íbar guijjat fáñc táñc no dile, bol tol no dile, tóile gas íbaye tuáñre gula keéngorí hábaibó? Tuñí gas íbare héfazot no gorór, gas íbaye faní tuar. Gorome dase gas íba mori zaitó sar. Mane, tóile fua íbare tuñí, gas íbare zettór mazé tuñí faní no dór, tóile gas íba mousumor mazé dase tuáñre gula no dibó. Tuáñr dilla gas oinno maincé lagaiyé, lekin ítara gula hái farer kiyólla, ítara faní yó diye thaimor uore, fáñc ó diye, bol ó diye, gas íba turutaza óitte, mousumor uore gula hái farer. Gas tuáñr gua dilla ó de íba loi. Lekin tuáñr gasot faní no donor zoriya, fáñc no donor zoriya, bol no tákonor zoriya, mousum zargói dedda, tuñí gula no faiba gas íbattí. Biainihi mesal endilla ulamaye keram ókkole hoódde ki, hóde "ضرب الصبيان كالماء في البستان." Hóde fuaindóre ustad ókkole maron, yián dase bagizar mazé hóde gas gosálar mazé faní diye fán. Allahu Akbar. Te añárattú ehónor thaimor mazé, hás gorí añárar zomana ibár mazé, fuainde fonná kotá an no farer, fonná luwa no farer. 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór uggúa fua moktobor mazé Kuran Córif uggúa, mane, ek farat di dui fara zai no farer, dui farat di tin fara zai no farer, forile yó dase inti forile unti fara zargói. Endilla halotot. Hefzohánor háfez fuain fonná foredde tará yó endilla, madrasat alem foredde, moulovi fonná foredde tará yó endilla. Te eskulor gín ot de endilla óibo, e halot óibo, e halot óibo. Tóile wajá ki, añárattú biyaram óiye de ekkán, ze biyaram óiye yíanor dabai añára di no farir. Oinno biyaramor dabai hodún añárattú no de biyaramor dabai buli thári. Mane óiye de biyaram yíanor mazé no de biyaramor dabai hodún añára háidde tolla. añárattú biyaram zoldi gorí aram noór. Tétolla biyaram ziyán óiye yíanor dabai foillé zoldi gorí tuñí céfa faiba, zoldi gorí tuáñr biyaramottú aram óibo. Yían yó mesal endilla. Onoráre añí ustad de cágiridor ekkán muktasor ekkán wakiya hoi dehái. Uggúa modorasat yáto ekkán moktofot dóro uggúa ustad bóle beci mezaj gorom. Hámica fuaindóre maritó. Dóro fuain hóde inóre marilé mori zagói né? Engori honó mori zagói fán honó fuaindóre honó ustade maredde duniyar mazé asé né? Nái. Tóile maribó hoddúr foijjonto fuaibá fonná foribólla bóliyoré, fonnár uzu than tákibolla dor lagade héddur. Tóile uggúa modorasat yáto moktofot dóro uggúa ustad bóle faijja thiya iyé asé ibáre mosjidot fonná foraibólla, modorasat fonná foraibólla raikké. Tóile moulovi sáb ekkán jolaliyot mani gorom mezaj dóro, ze honó thaimor mazé fuaindóre domki de maitto sá. Mani, te endilla hálot zeto goré ma baf ókkol de asé bafanot fori giyói. Moulovi sáb ibá añárar fuaindóre engori kalla marer, engori kalla de asé fuaindóre get garar. Kiyá ni mamela? En hoi faijja thiya mocara gorí moulovi sábore bair gorí di. Nelai diyé modorasat. Te ar uggúa endilla ustad ítara aníyore diyé, zibá hotá yó norom, lehaja yó norom, mani baade fuaindóre de asé hosuri goillé yó no mare, baade fuaindó fonná no faillé yó no mare. Endilla uggúa ustad zeto aní diyé, fuaindó ela fit bar. Fuaindó hoódde ki, añárattú zeén lager, héen ustad añára fai. Kiyólla fuain hoódde ibá kélkudor tobiyot. Fuain zetodin cúñço táibo, cúñço halotor fuain, zetodin de asé kamel buddí no, ótodin foijjonto tarár de asé zehen hafeza hámica tarár demak kélkudor uzu zaibolla bóliyoré, kélar uzu diyan zagói. Tétolla bóliyoré ítara hámica kélaibolla sá. Te yá yó endilla norom ustad uggúa zeto tarár ma bafe mokoror gorí diyé, aní diyé, tóile ustad zeto norom, hoijja dilé yó no mate, tóile ela fuainde fuainde hoijja soler modorasat, moktofot. Baade de asé ei fonná no faillé yó no marer. Mani, baade modorasat eddin zailé ar din no zailé yó kessú no hoór. Endilla hálot zeto óiye fuain aste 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 fuaindóttu uggúa ze ustador dor táke dilor mazé, ustador dor íba fuaindór zehenottú neli giyói. Zeto neli giyói ela fonná no farer. Tóile fonná zeto no farer, baade de asé ma bafottú ela ei cóit ói giyói. Ki obosta? Fuaindó fonná kiyá no farer, moulovi sáb ibá raikké de aijja ho bosór óiye? 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór ói giyói goi. Fuaindó aijjó alif lamot táki giyói goi. Fuaindó aijjó de asé sura Fatiha fori no farer. Fuaindó aijjó de asé 10 sura mugosto fori no farer. Fuaindó aijjó Talimul Islam kitab fori no farer. Fuaindó aijjó gusolor foroz no zane. Fuaindó aijjó jonazar foroz no zane. Fuaindó aijjó de asé uzur foroz no zane. Ki mamela? Ma baf hairan ói giyói. Te ela tará bafi failló de ki ustad ibá loiyóre ham no óibo, kiyólla ustad ibá norom, ibár norom awasor zoriya, ibár norom hotár zoriya, ibár norom matonor zoriya fuainde ibáre no dhorar, ibáttú de asé fuainde fonná no faibo. En hoiyóre ustad ibár zagar mazé zibá foila agottú duañrai dil, hámica fuaindóre dóñk dito, maitto, ibáre de asé zaiyóre hoçai boçaiyóre razi goríyore abbar ainní. Aníyore fonná foraibólla fua ibáre raikké. Te baáccar fua uggúa de asé, uggúa baáccar fua fonnát diyé goi. Te fonnát diyé de fua, baáccar fua ze fonnát aiccé, ítar boñlor tole de asé ekkán candi asé de, rufa candi nai né, candir de asé ekkán fat, tatta hoilé hoó, fat hoilé hoó, boñlor tole loiyóre modorasat aiccé. Te fator mazé de asé cúnar fani loiyóre leká hórof hodún de asé deikké ustade. Ki deikké de eçé, leká yián ki? Hóde baáccaye fuare fator mazé lekí diyé de. Baáccaye ki goijjé de? Fuare fator mazé lekí diyé de. Ki hoiyé de? Hóde ustador cókti ziyán asé yián, hóde bafor muhábbotottú bari beci behétor. Allahu Akbar. Ustad ókkolor maiddor, ustad ókkolor cókti gorá yián bafor de mar muhábbotottú bari beci behétor hoiyóre cúnar fani loiyóre candir fat yiánor mazé lekí diyé bóle. Tóile mor báiyain ókkol, báfi só, Allah taala ye de asé fuaindóre, mane fuain hóde híkin hámica kélkudor uzu, kélaibólla, duñribólla, mane endilla de asé hámica tarár dil séppa goré. Héndilla fuaindóre tuñí Allar nurani elóm ín dibólla, mane asan gor sáñte di no faribá, ítarare birai fucai, baade nasta hábaiyóre tuñí fonná ín di no faribá. Kiyá cóitan hámica ítar matár uore boi táikke, no foribólla. Fonná no forók. Kiyólla fonná ín foille cóitan sinibó, cóitan sinile Allattú de asé giya hañs ói zaibói, cóitanottú dur ói zaibói. Mane Allar loi hañs ói zaibói de yián cóitane hoi fare. Tóile tuáñr fuare Kuran Córif foitto no dibó, mane Talimul Islam foitto no dibó, mosala cíkito no dibó, uzur foroz cíkito no dibó, gusolor foroz cíkito no dibó. Tóile fonná no faille ela ustador hosúri né náki tuáñr hosúri, náki tuáñr fuar hosúri? Ela insáf táile hók hotá hoibá, juab di aibá. Añí hoiyí de hotá yián bicí dhoóñr dhoóñr biggani, boro boro elómdar ókkole leikké dé hotá dé aziya onorár muúntu cíyar goijjí. Allah taala ere asé bekkúnore asé buzíbar toufik douk. Toi hár modorasar ustad, hár modorasar asé ustadni ek tobiyotor honódin no faiba. Tóile uggúa gorom óile uggúa thánda endilla óibo. Tóile gorom ó táa foribó, thánda yó táa foribó. Tóile duní endilla miyaiya táile tóile fuainde fonná faibo. Uggúaye dómki dibo, uggúaye eggúa duwá maribó, ar uggúaye de asé ekkín gorí ador daháibo. Endilla obosta gorí dile tóile fuainde fonná faibo de. Bekkúne zodi no mariyóre durot eri di raké, fuain bekkúne dode tuñí zeén gosái diyó ba, no, alif lam ó fori no faitto de, sura fatiya no zainto de, mane udur foros no sinto de, endilla halotot no fuain gosái diyó de modorasat, ó zodi endilla tuáñr górot wafes aibo de ek bosór baade, tuñí kessú cíki no faribá. Hétolla mor muhtarom báiyain ókkol, insáf sáte Allah taala ei bekkúnore akol diyé, demak diyé, húñc diyé, báfi so, Allah Rabbul Alamine ene insánore de asé demak diyé de báfibolla. Báfi so, añí hoiyí de hotá yián right náki golot? Onora comment or mazé hoiyé diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.